Ranwatch na Bonway. Bonway. Iyan kasalenye rakacho baras pachunan program in Ranwatch ng Bonway. Program in Ranwatch ng Bonway ay program in kabese rakapo rakasampalakan me wiyaw tagan wiyaw ng wain Bonway. Area mo na chman pachoyang ng program in kabese Ranwatch. Oganeng melen yan yan kuchti o chiyang ko ya chuma sakaratan kay pwani o wow kon walan wow rakso kon Bonway Achwa sakaran wala kan pukran sanan kan ko. Wan kasapan marle kan nanalak nan kan yei ko. Achwa waw choro oran piltok eh. Saban macay kab nan wain Bonway karyawan kab na speaker, vice speaker o chwa kan chorus and Bonway legislature case up. Wan ki son ko kung labalap. Chiyon tato ko samara labalap kan chorus nan pelyan labalap kan nan wain Bonway. Pobachawan wan ki saban marchon way yung stuff. Ranwatch way saban man kaya sa mga kokchailan kaching kasamo. Mr. BJ Obispo, Noya Public Relation Officer na Nobsan PUC. Wan suksich pan kachawan lukat. Mga nakakminetsyon ng program ng Ranwatch. And bilkaksan sa longchon way may program ng Ranwatch o ya program ng kabesa ng bawalo o ibang pitata. Niaralat inspection and code. Kariyan sa chilok iba chawan luka Mr. Obispo online program and kabesian ng success. Kalangan ko may program director. Pwede chaba pa chawan sa kasakar nila. Ako na mele yang paceng sakaratan wakan maciyang mabangkamo ya chachungal sakaratakan. O kahit kupuran na nila, kupuran sa pakan ko, pon mo rin sa rain, pang kupuran na rekson Pompeyo, wawang kisa palmar o liyor ko, echumal wawang pito ka sa palmar, likant ko, nanalang ko, nananyay ko, kaitian nilang kan, ninsay kan, petiway kan, petiso kan, samoro kan, rorobel kan, wawang kiray men riri kan, umain peito kan. Aku itu kiau kan muai. Imen pilpacuan sape dia ngai cuma sakartan wow. Bang kupuran kabnan wain Bonway. Karyawan kabnan wain Bonway. Ara cuma warang ko. Pole ku wow wa cuma Bonway unsek nan kala maslikan kala. Ranwatch pacuan nan wasan kair. Puyeng pacuan pata Board of Directors and PUC o Billion Management. O sakar kita yang lagi makonengan sasan, meron ang cuman way yung set. Mepitata way pendiyon kanong jempaskan ta wasan pausan kan. Ranwatch puyeng wasan kair mo itataran so. Autopen sabon macay men kapesen Ranwatch. Ta pitata ko sunti konengan ang jempaskan. Meron langsung hukap ta alaltian diyon. Puyeng kap tawra che. Inspection code na kinsansal o medial ka. Kailangan ko mo Mr. Obispo, kaya kung taula o kawewe, yaman man kalapyo tara masamen, habang kachiki, diba chawan sa polime ta chumaliyan. Kailangan kalapyo tara masamen, pananala sa pulman kisilikong katetay, may mo yung kachangaliyal kung nagpilyan sa may akong kausan lolo. Makusan ng kalian sapo maponi rang yung sap. E bananana kasi likon mo isang rin naramas. May raponi rupena. May bangkatete mo itata ng kachangasan ng kalian sap may raponi rupena. Irawat mo ya kayur ka kung kupureo takala pero makupurki ta inang yung kachkisap sa diyo. Kailangan ko mo Epilkak sensan tama kan karay tabalian PUC akan tawi chen basakan mo naraipan kinaleti sa senliya. Kailangan nila kasi ang pala yung match wa konengan sasalang chonway. Pwede palian PUC ang sukaros kintawi chempas kan mo naraltian diyon. Pwede ka pen check ma chempaso itawan ko suntian diyon. Makuntotok ng palian PUC.
Kerja kosong tu bukan karos pacosan paliu makatan ki National Electric Code mepukok kawai pen palilau dan dia dan sampai. Karena apa? Mia ansu me PUC socakin kamanala te kamanata alaltian liol. Ongo kay champas akan. Tewasan kuson cekan. Pwede sang isutok pen yung kaunapatan liol en champas mekenguyawe. Match wewe ke sojo tawar kosong tipungkan om kaunapatan liol kan. O ira bukat utangkin kenene. Pwede kakan torretik kapal lulita. May pangkakacha kosang ni masakatan liol ni champas akan. Kalanganan ko mo'y konbiltula o ekis kawewe takot sotok pele naramas maganuyan liyan and champas o pelian PUC. Kalangan muelet jojo makun kape kauna pata ta kacangata liol na newe champas mone panaleti liol akan. Te kacangata sara kan. Ripak jojo asu may rai wali ben PUC kan kuntawi. Kung nakaipak socha alta pwede lintuan. Jangan-jangan salan dia lo meter box kan. Aray socha kun led kosontin perer. Te safety kan mapitatan dia omni ewe champas te wasan puson kan. Nikara sepe kaunap tamir box kan omni champas kan. Mia sesongo makun kosonti kucailan kun itawan. Pwede kara pakasampal kan marriage safety. Email alert right kan mepang kauna pilihan kan ongi champas kan kumai kupur marata o melau ansu karos kin parato ni option PUC alu kawai mere pilihan pereret the safety kan me pit lian ong champas pokchailan ka ansu karos eupene o tantore kapal kan mepang kakachan portasan ni masikatan lian kan ongi champas kan. Kalangan yakaksan sa long chonway menen railakan maganyaw yalakan yakasantikan maganayang hong im me pasokayakan anson analtian yalkan. Iran ya may pacawan sakar kita mapitata kalalapak me kecapan pacawan sakar ki nilang asukses. Kayu midaran lial karos mepan nakotan lialong somunim watch. Pantana nana mi penu masacha kes mi kayung takanium the first floor ni impaso karos. O karyaw impaso watch anso karos panan ke penu top line neu te salen liyo leu me pa penusang chugan liyo kan me pa kamakamau im watch umsek. Kalangan ko mo'y Mr. Obispo Webki iran kawewe. Nei yo sen sa mga kan magkompasyon sa kareki aksyon way. Area mo na chaman kaya program na sukses miyeche. Iran ko na men sen me suci sen nan kalalaban kan ng chwala iso. Kalangan area may men pacuan sakar kita kuan ka kuya men kairong nan program ranwo chere kayu imen pacuan uya men kapese watch melelong railakan. Makin men kacamata senilial te hukap only champas rai nas te kisinsto watch kucingkan. Melang mai kun kupur marata o kachto te pachoto ni sapur macai lupsen PUC. Buena leti ka wait pendia long song dia pendoto coach. O karyao imen pacuan sakar sapal ki pek coach. Kan kupuran cuan wayun sek. Melel rai kan meniliman kisah. Mecuka cikan kan keterapa sampai macai sana dia laut kan. Puan kan toradi soka sikpen kundan dia kan. Kecair kupur marata usapan kita juga bukat. Usapun macai palian PUC yang kak patrowo yang patrowan sang nisala kan. O yeramen pain kotoga juga kan. Nakarani sala kan. Ako masen to. Pepalian PUC yang kak patrowo apaliata. Puan kak toradi sa pengalakan na pangkakacair portasan. Nilialakan. Kalangan ko mo yung kalangan ko po para sa image magayang sa nalar program and language ng Tonpay. Sa batya 1 kaya siya kurangan ng kasing sa bali. Radio Music Stage o ng program and kape sa nasampal chikan. Kalangan ng kasalenya.